жатсынбай барлық ұлтты қабылдаған, еліме оқ жаумасын қабырғадан, ырысы тасып тұрған отанымда тынысы тыныштықтың тарылмаған. Белгісі тыныштықтың салтыменді, жауалмас бірлігаман жарқын елді, тек қана телеарнадан көреді ұрпақ, соғыста сор қайнатқан танкілерді. Ұрынбай, ұрыстарға шатақтарға, бейбіт ел деуден артық атақ бар ма? Бұл күні жеміс жидек сақталып тұр, солдаттар жан сақтаған окоптарда. Не жетсін жүргеніне ел жадырап, тату жұрт берекеге көп жармақ, соғыста дұшпаныңды жеңген жақсы, соғыспаған одан да олжалырақ. Бесігі бейбіт елдің бүтін екен, қашпайды ынсапты елдің құты көкем, соғымсыз құс өтпейтін қазағымның соғыссыз күн өткенге шүкір етемін.